Биһиги, сахалар, оннук киэн туттарбыт олоҥхо. Олоҥхоҕо үөһээ дойдуга айыылар, орто дойдуга дьоннор, аллараа дойдуга абааһылар тустарынан кэпсэнэр. Олоҥхо бэрт былыр үөскээбит. Ол иһин үһү диибит. Олоҥхону олоҥхоһут толорор. Былыыр-былыр күлэр күөх салгыннаах, үрүҥ илгэ үктэллээх, үкэр куйаас тыыннаах күндүл күнүс дойду баара эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үс киис кыыл тирииттэн тигиллибит, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үүт-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон олорор. Үрүҥ аар тойон хоойго сытар холоонноох доҕоро Адьына Сиэр Хотун диэн баар. Кинилэр улуу ойууттардаах, айыы намыһын удаҕаттардаах атын үгүс аймах-билэ дьонноох эбиттэр. Ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, алаҕаркаан тэтэгэркээн орто дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү. Ол онно үс саха үөскээн тэнийбит, түөрт саха төрөөн үөскээбит. Сайдалыкы эбэҕэ урааҥхай саха барахсан, аҕалаатар аҕата саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа баай хотун олорбуттар. Саха саарын тойон Сабыйа баай хотун соҕотох уоллаахтар. Кини аата күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөр аттаах Күн Дьирибинэ бухатыыр. Кинини кытта бииргэ тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах, Туйаарыма Куо барахсан кэрэ дьүһүннээх, үтүө санаалаах буола улааппыт. Бу дойдуга сирэйин ортотугар сиикэй эт бэргэ харахтаах, хаспах курдук хара дьабаа айахтаах, соҕотох үүттээх сорҕо муруннаах, абыр-табыр ардьаа тиистээх, адьарай уола аҥардастыы аатыран олорбут. Кини балта түптэ кутурук, тутум тэллэх, дэгиэ тыҥырах кыыс оҕо кыскыйдаан куо баара. Абааһы бухатыыра уот уһутаакы тунулҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону суһуоҕуттан сулбу тардан ылан ат самыытыгар быраҕаат, хам курданан кэбистэ, суол соҕотохто аллараа дойдутугар суҥурус гынан хаалла. Тоҕус былас суһуохтаах тунулҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону Убайдаатар убайа күн дьирибинэ быыһыы барда. Ол гынан баран абааһы уолун албаһыгар киирэн биэрэр. Кини кэнниттэн үс үүт бүтэйи үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах, үрүҥ уолан бухатыыр туналыйар ньурдаах Туйаарыма Куону быыһыы барар. Ол гынан баран эмиэ албаска түбэһэн, аллараа дойдуга бүтүн уҥуоҕа урусхалланан, өлөн хаалар. Үөһээ дойдуттан Үрүҥ Аар Тойон биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дараҕар сарыннаах Дьулуруйар Ньургун Боотуру айыы дьонун араҥаччылыырга, күн дьонун көмүскүүргэ анаан түһэрэр. Туналҕаннаах ньурудаах Туйаарыма Куону быыһыы Аны кини барар. Айыы дьонун араҥаччылааччы Дьулуруйар Ньургун Боотур уонна абааһы бииһин атамаана Уот Уһутаакы күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Бухатыырдар ириэнэх буору иэччэхтэригэр диэри ибили кэстилэр, тоҥ буору тобуктарыгар диэри тоҕо хаамтылар. Икки бухатыыр үс дойдуну уу курдук аймаатылар, сирин-уотун, отун-маһын үлтү кэстилэр. Ый 30 хонугар тэбис-тэҥҥэ эристилэр. Иитэ-саҕата биллибэт иирээн төрдө элбээтэ. Онтон кинилэр да буоллаллар, эт бэйэлэрэ элэйэ быһыытыйдылар, сыа бэйэлэрэ сындалыйан бардылар. Сүүс сүүстэриттэн өйөһөр буоллулар. Ыксал буолбутугар Дьулуруйар Ньургун Боотур аҕаһын Айыы Умсуур удаҕаны Уот Уһутаакы балтын Кыыс Кыскыйдааны көмөҕө ыҥырдылар, көрдөстүлэр, ааттастылар. Инитин быыһыы тоҕус халлаан домнута, аҕыс халлаан арчыһыта, Айыы Умсуур удаҕан бытырыыһа дьиримнээн тиийэн кэллэ. Дүҥүрүн дор-дор оҕуста, дом-дом туойда. Ньургун Боотур бухатыырга аптаах кымньыыны уунна. Ону ылан орто дойду улуу бухатыыра Ньургун Боотур абааһы уола Уот Уһутаакыны үлтү сынньан үөдэн таһаан оҥордо. Инитин Үрүҥ Уоланы өлбөт мэҥэ уутунан тириэрдэ. Туналҕаннаах Ньурудаах Туйаарыма Куону уонна 39 айыы бухатыырын быыһаан ылла, хараҥа хаайыттан таһаарда. Үрүмэччи маҥан аттаах Үрүҥ Уолан обургу төрүт буоругар аан ийэ дойдутугар эргиллэн кэллэ. Кинини кытта тоҕус былас суһуохтаах Туналҕаннаах Ньурда, Туйаарыма Куо холоонноох доҕор буоларга ананан эмиэ кэлистэ. Тоҕус түүннээх күн уруу ыһыаҕа буолбута үһү. Уолбат уйгу тэриллибит. Үс саха үөрүүтэ үрдээбит. Урааҥхай буолан ууһуур-тэнийэр уураахпыт ууруллубут. Уруй туску!